Borlangso area along rong throksi arong arat aphan akehai Saruhi Ingti pen ajok kerap kepajirdam. Nong 25 Nilip MAC constituency keparlo Borlangso area rong throksi arong arat atum aphan Saruhi Ingti alangli akhi pen mate alangli kachongdat chot pen sitame musuri mate chitim ala adontin atum aphan ipakpak kerap kepajirdam. Haladak arong kadokave rong throksi do lapen adon aphai lake don suri kethom ra don pho adon do. Alangli kabor-i pen chitim alan keron pon long ke komatne along pen political party along pen ale kacho-en lapu ta kali. Alangli kachongdat pen kedukdet atum aphan kematha pen ajoksi mate inglong kedukdet arat atum aphan kematha si kepajir ponlo. Lapen alangli amahang kethek lake Borlangso along si alangli amahang theklo, apo amen lake Mister Bilison Ingti, asarpi amen lake Karlitang Rohila Ronghangpi. Alanglitum asopo lo. Lapen alangtum korte te bangphli do, angjir ave. Non alanglitum kedobom lake Diphu rongsopi alongsi hemrit pathir ponlo. Alangli son aning keme abangphu ason ilitum Karbi arat along do-un nangjilang lapen ke lason abangphu aphansi akar-i do pusi rat chethan pon. Lapen labangso asai along nangkachetongdun lake Saruhi Ingti, Sar Jiten Tisso, Forester Raphael Terang lapen ke angsong lekthe Sar Promson Terang, Davidson Killing atum nangchetongdun. Alanglitum aphan Karbi apoho pen archo ponlo lapen penang an akethe keding atum labangso amei along nangchetongdun pen mei ardi nangpidun. Alangli pen penang an arong aphan akerap kipi long pen apot alangli ning arong ulo pusi alangli ningje pon. Lapen mondoli tin lapen adovan tin sitame aningkanvang sitame asap sap ke alangli dhorom alam chipupe pin pen alang rel rat aningkan kapangsam asai pen kemesen pen klem ponbom. Kevangjilang apor ahut an sitame kemesen pen kemang asai an kepachun longji aphan rong asar pen danglok kachetong arat do-an pen alangliphan ning pangsam pen arnam hirjume hangpi ponlo. Kedukdet abangphu bangphi atum ke lapu-an vet kelong sitame ning ingsam ulo. Lapen lason kacherap pon thek ke arnam atenglo pusi chethan pon. Chophela pen Philip Tisso, TK News, Karbi Anglong. Teronpi, Borlangso Basa Teron arong. Nelitum aphan pini Borlangso Basa Teron arong det aphan kalilo, Borlangso area aphan alangliphan Rohit Ingti sir alangliphan sitame nelitum so-arlo ahin pen sitame choro re-un-e, alangliphan suri suri pen alangphan ning kangsam pen nelitum so-arlo ahin pen sitame chorolo. Alangliphan nelitum Borlangso area arong aphan don mekar aphan nelitum aphan alangli ning keme pen nangkamatha pen aning aklong pen nelitum aphan alangli jongjong political along kali pen alangli mena jongjong atangka pen alangli nelitum Borlangso area aphan edon mekar edon epak musuri nangkeron nangkepi apot alangli nelitum aphan chitim pen lahai kechek pen keso kelongji pen lahai keso pen kelong pen chepajokji longji aphan kesomar pen mesen pen kedo longji aphan chepajokji aphan alangli nelitum aphan nangkeron nangso musuri nangkepi pen alangli sir Rohit Ingti aphan sitame nelitum so-arlo ahin pen sitame chorolo, neli lamthe pu-anver. Kedong, aphrangsi neli men Omphu Rongpipi, neli rong Basa Teron arong, neli lamthe kethan nangji lahenlo, nelitum Borlangso ahavar rong throksi an do, lasi nelitum rong throksi an aphan Rohit Ingti sir alangli nelitum aphan inglong ahavar aphan sitame chitim pen kachepajokji aphan musuri nelitum aphan don mekar idon epak nangpilo. Lasi alangli nelitum aphan nangkangbon pon thek lapen nangkangjinso thek pen ning aklong pen alangli jongjong pen tangka kelong pen nelitum aphan nangkepi apot nelitum mohila ahin pen sitame alangliphan chorolo. Lapen alangli pini le musuri nangkeron le first lapu kalilo, nelitum Borlangso area aphan alangli penang an nangkerap nangkepi dolo. Alangli nangkerap cheng neli kethekdun long ke alangli sang helo nangkepichenglo. Lapen adunthu sitame nelitum aphan ningkreng ahut apor sitame kechung kangsam lason do aduk do voiji pu alangli kematha pen ajok, inglong ahavar ke anuttin chelong-et thekthe pu kematha pen ajok alangli keduk nangkematha nangkanghon pen ajok alangli blanket sitame edon mekar aphan epak pak alangli nangpisi nelitum aphan nangpachetangkrai pen nangpilo, nelitum chi-un longlo. La aparta non barikha apor sitame chitim do-o pusi alangli mathalo, mane chitim kechek pen ta keso longthek, lason ta alangli mathalo, lasi lahai keso pen kejokji aphan osomar lapen nelitum hem isi osomar pen ringdok dolongji aphan pura alangli mathasi nelitum area aphan sitame, rong throksi an aphan sitame don mekar aphan musuri epak pak sitame alangli jongjong akhei adap pen nelitum aphan nangpi nangpajirponlo. Lasi nelitum sitame alangliphan chorolo lapen alangliphan kerapdunji nelitum ke thangta jakong ave sitame nelitum akerapdunji ning kehang ke lahelo. Nelitum kadokave sitame alangliphan aphrang ansose kerap thekji lapen keklem kedam kemesen thekji aphan nelitum kadokave pen sitame alangliphan arnam hirjume si hangpidun pusi neli ahin pen sitame.